pawb! Pnawn da, mae'n 2:00. Enw fi yw Lisa Angharad a croeso i Cwis Dydd Miwsig Cymru. Chi gyd yn okay? Helo! Pnawn da, Hyw. Pnawn da, Lisa. Sut wyt ti heddiw? Fi'n iawn, diolch. Fi'n dda iawn. Mae Hyw yma i weid beth yw'r rheolau i gyd. Fi mae'r redeg y quiz feistr, helo, a Hyw sy'n neud y bit pwysig fel y rheolau. Felly draw at y ti, Hyw. Oh, dwi'n yn siŵr am pwysig. I'm not sure about important, Lisa, ond I'll do my best, okay? Number one, I just saw someone raise a hand. Oedd rhywun wedi codi llaw yn y cyfarfod Teams hwnna. If you do have any questions, Siwan, my colleague, is on hand to answer them in the chat. Felly gyrwch eich cwestiynau a fydd Siwan ar gael I ateb yn y chat. So, rules of the quiz. Rheolau'r quiz. Rhif 1. Cynhelir y quiz drwy Teams a Kahoot. The quiz will be held through Teams, as you know, because we're already here, and Kahoot. So it will be necessary to watch on a large screen and participate with smart devices. And you can see there the code to join the Kahoot. Mae'r cod ar gael. Medrwch chi ddefnyddio'r code QR hefyd yn medrwch. You can use the QR code if you're maybe using an iPad and so on. Rhif 2. Mae'n rhaid I ddysgwyr fod yn gyfrifol am reoli dyfeisiau clyfar. Learners must be responsible for managing smart devices, not teachers. Dwi'n nabod ambell athro cystadleuol. I know a few really competitive teachers, but sorry, competitive teachers, learners are in charge of the smart devices today, okay? Rhif 3, bydd angen chwarae mewn grwpiau o 4. You'll need to play in groups of 4. Maybe, Lisa, you can tell us why they need to play in groups of 4. Because they're going to be coming into Studio BBC. That's right, yes. Felly fi, Lisa, yn cyflwyno ar Radio Cymru 2, sef gorsaf radio. Mae gyda fi raglen radio, radio show bob bore Dydd Gwener, Friday morning, rhwng 7 a 9. Ond, achos bod hi'n Dydd Miwsig Cymru Dydd Gwener, fi'n mynd I fod ar yr awyr yn darlledu broadcasting rhwng 11 a 2. A mae pwy bynnag sy'n ennill y quiz ma heddi yn cael dod fewn i'r studio yn dyn o Hyw, fel treat. And then top 2 in there, Lisa. So first and second, first and second, you'll be invited to your nearest BBC studio, either Bangor, Aberystwyth or Cardiff, to take part in a live quiz on BBC Radio Cymru 2 with Lisa. Yeah. Ond, os di hynny ddim yn gyfleus I pwy bynnag sy'n dod yn gyntaf ac yn ail, da ni eisiau clywed gan yr ysgolion sy'n dod yn drydydd, pedwerydd, 5 yr holl ffordd lawr I degfed, hyd yn oed 20. Just in case the first place school and the second place school aren't available on Friday, it's really important that we hear from all the schools down to 10th place, maybe even 20th, if you came in one of those positions, just in case first and second aren't available. And one rule that isn't on the screen, un rheol sydd ddim ar y sgrin ar hyn o bryd, ydy bydd rhaid I ni gymryd canlyniad terfynol y quiz fel mae o'n ymddangos. So if we do have any technical hitches, I'm afraid we'll still have to take the result as it comes in from the Kahoot programme. Felly, dyna ni am y rheolau, Lisa. Dyna ni, gret. Felly, beth ydyn ni'n galw y rownd gynta? Right, Hyw, beth ydyn ni'n galw'r rownd yma? Ydy well I ni, nhw'n ni roi chydig bach fwy amser falle, just rhag om. Should we just give everyone yes, syniad da. The length of, nhw'n ni gael can fach, seren a sbarc, 2 funud mwyn I bawb gael cofrestru. So just in case everyone isn't ready with their registration yet, the code is available in the chat and we're going to listen to Seren a Spark for a couple of minutes. And you can do some hand exercises, brain exercises, fel bod chi'n barod ar gyfer y quiz. Yeah, diolch Lisa. Mae blwyddyn wedi hedfan, anharwyr nawr yn hyn. Mae'n amser I ni ddathlu bod yn Gymru falch bob un. Ar ôl ei creu gan ddewin, gosodwyd I ddim swydd.
Cael plant i sgwrsio yn Gymraeg, dim problem meddan trwydd. Ein harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Ein harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Gilydd yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Okay. Okay. Ydych chi gyd yn barod ar gyfer cwis Dydd Miwsig Cymru? Fi'n gweld chi gyd na. 80 tîm yn gystadlu. Waw, wiwa. Ie. 77 ysgol, Lisa, a 565 o laptops a bob math o bethau ar hyn o bryd. Yeah. Mae'n anhygoel. Croeso i chi gyd. Welcome, every one of you. Felly, jyst i esbonio, fi yw Lisa Angharad, a fel wedys i, fi yn cyflwyno, I present, a y radio show ar Radio Cymru 2 bob bore dydd Gwener. Okay? A os ych chi yn y top 2 heddi, falle gewch chi ddod fewn i stiwdio'r BBC yng Nghaerdydd, os chi'n byw yn y de, ata i, Lisa Angharad. Felly, should we do this? Let's go, Hugh. Let's go. And don't panic. Don't panic if you haven't registered yet, because we're not jumping straight into questions, but I am going to click start, and the codes are all available in the chat. So, format y quiz, da ni'n mynd I fod yn gwylio ambell video music, Lisa. We're going to be watching some music videos. We're going to watch 4 music videos all in all. The first one is going to be Gwilym and Hannah Lily. Maen nhw'n mynd I fod yn canu cyn bo hir. A, da ni'n teimlo'n, well, garedig iawn heddiw. We're feeling very, very kind, because we're going to show you the questions beforehand. Da ni'n dangos y cwestiynau I chi o flaen llaw, cyn gwylio'r fideo. Felly dyma nhw'r cwestiynau, neu'r gosodiadau. I ddechrau, mae'r car yn goch, mae 6 yn y band, pa liw oedd drws y tŷ, a mae'r ferch yn darllen rhywbeth yn y car. Felly mae'n bwysig bod chi'n gwylio yn ofalus iawn wan yn ystod y fideo yma mwyn gweld os ydych chi'n gallu gweld yr atebion, ffeindio'r atebion. So you need to find the answers for these statements if they're true or false, or the correct answer for each one as you're watching the video. Oedd hynna'n glir, Lisa, o ti'n deall? Fi'n credu bo fi. So you're going to watch a music video and you are going to look for the answers, yr atebion i'r 4 peth yna. Mae'r car yn goch, true, false. Pa liw yw'r car? Mae 6 yn y band, true or false. Pa liw oedd drws y tŷ? So, lliw y drws. Cael over the door. Mae'r ferch yn darllen yn y car. Beth? Beth mae'r ferch yn darllen yn y car? Iawn, fi'n barod Hugh. Right, okay. Rhaid ni wylio yn ofalus iawn o'n ta, Lisa. Fideo yn dod, a na I droi'n mic a camera I ffwrdd, dwi'n meddwl mwyn mwynhau'r gan. Hwyl am y tro. Gyda chostau byw yn dal I gynyddu, gadewch I ni gael golwg ar yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei wneud I fynd i'r afael ar argyfwng. Mae yna sôn am osod cap ar y brisiau ynni fyddai'n gosod uchafswm o ran faint mae cwmnïau yn gallu godi ar y cwsmer cyffredin. Hyn yn dy ffladi, ti'n un gwael yn feddwl a mor feddwl llai. Byw rhwng dau, dwi'n gadw fy ddau yn dy odi, ma'n bryd I ni gamu mlaen, goes i'r graen. I need i'r hais ag y bach o ffydd yn ein canol. I need i'r rhai ffôl. I need i'r hais ag y bach o ffydd yn ein canol.
gyd wrth y flaen ti, ac wrth ni fynd yn hun mae'r oriau yn byrhau. Byw rhwng dau, dwi'n gaddo ffyddair dy odi, mae'n bryd i'n ddyn gam i mlaen yn groes i'r graen. I need i'r rhai sy'n danio bach o ffydd yn ein canol. I need i'r rhai I need i'r rhai sy'n danio bach o ffydd yn ein canol. Canu Cyn y fori, cyn I golli, rhaid ni adael cyn bo hir, fydd pethau yn gwella y fori, mae'n bryd ni godi, rhaid ni adael cyn bo hir, fydd pethau yn gwella. Yes, tiwn! Tiwn. Fi ddim yn siŵr os oedd pawb yn clywed hynna cweit. Hi, Hugh. Sorry. Full screen o Hugh. Sorry, autoplay yn mae'n fanna, yn amlwg, mae'n drwg iawn gynnau. Yeah, ti'n iawn, Lisa. Sorry, da ni wedi gweld. Some people were having trouble hearing the music. Apologies. I think we've fixed it now. We've turned up the volume on that browser. Thank you for bringing it to our attention. All back in the control, I think. So I'll get back to sharing my screen so we can get back to the quiz, yeah? Dyna ni. Ti'n gweld o, Lisa? Gwych gweld e. Hapus, felly. Newn ni atgoffa'n hynny beth o'r cwestiynau? Should we have a reminder of what the questions were? Yeah, felly mae'r car yn goch. Mae chwech yn y band. Mae'r ddau gwestiwn yna mynd I fod yn gywir neu anghywir. Pa liw oedd drws y tŷ? A mae'r ferch yn darllen rhywbeth yn y car. Felly fyddwn ni'n neidio syth fewn i'r cwestiynau, Lisa. Okay. Bwrdd ni. Mae'r car yn goch. Gwir, cywir neu anghywir? Cywir, correct. Anghywir, incorrect. Pa un? Pa liw oedd y car? Oedd e'n goch. Da chi 5 eiliad I ateb. Cywir neu anghywir? Aha. Da iawn chi. 350 ohonoch chi wedi cael ein gywir. Felly, mae'r car yn las. Dim coch, glas. Da iawn chi. Felly, ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Mae 6 yn y band. 6 members in the band. Cywir neu anghywir? Beth oedd hwnna? Sawl person oedd yn y band? 6, mwy na 6, llai na 6. Ydych chi 10 eiliad I ateb. Sawl person oedd yn y band? How many members in the band? 6. Is that correct or incorrect? Cywir! Llongyfarchiadau. Social QE. Sy'n ar frig ar hyn o bryd. Social QE on the top of the scoreboard. There are 6 in the band. Okay, next question. Pa liw oedd drws y tŷ? Pa liw oedd drws y tŷ? Gwyrdd neu pink? Gwyrdd neu pink oedd drws y tŷ? 10 eiliad I ateb. Chi unai wedi gweld hwn neu chi ddim. You've either clocked this or you've not. Gwyrdd neu pink? Pa liw? Gwyrdd! Da iawn chi. Great. 400. Social Kiwi dal yn ennill. Zealous Pigeon. Okay.
drws y tŷ yn wyrdd. Da iawn. Cywir. Okay. Mae'r ferch yn darllen yn y car. Be oedd hi'n darllen yn y car? Efe, llyfr neu map? Be oedd hi'n darllen yn y car? Fel mae'r person yna'n neud. Llyfr neu map? Book o map? Tair eiliad i ateb. Yr ateb cywir, map. Llongyfarchiadau 506 ohonoch chi. Pwy sydd ar y top nawr? Social Kiwi yn neud yn dda iawn. Hero Cat wedi dod lan i'r ail safle. Great Bee a Rockstar Cat wedi ymuno fyd. Felly daliwch ati. Keep going, chi'n neud yn wych. Mae'r ferch yn darllen map, wrth gwrs bod hi. Reit, dyna'r cwestiynau i gyd am y gan yna. Ydych chi'n barod am gan nesa? Dyma hi, Alicia Scott yw hon, dod o'r galon. Ni'n chwarae lot o Alicia Scott ar Radio Cymru 2, achos mae hi'n ffantastig. Dyma'r cwestiynau, here are the questions, or the statements. Mae Alicia yn dal cennin Pedr. Mae Alicia yn gwisgo mwclis, necklace, mwclis, map o Loegr. Pa ddinas, which city, sydd yn y fideo? A wedyn y cwestiwn ola, pa liw oedd ymbarel Alicia? Chi'n barod i wylio'r fideo? Connie off. A bydd y volume yn well, gobeithio. To the top, Mr DJ. Croesi bysedd. Croesi bysedd. Dim sain ar hyn o bryd. A ni ddechrau eto. Sorry, off yn ôl mlaen. Technical itches, drio ni eto. Okay. Yay!
Oh, gorgeous Alicia Scott fyna. Dod o'r galon. Felly, o'ch chi'n canolbwyntio? Concentrating? Be am ni gael cwestiynau, right? Barod? Mae Alicia yn dal cennin Pedr. Mae Alicia yn gwisgo mwclis map o Loegr. Pa ddinas sydd yn y fideo a pa liw oedd ymbarel Alicia? Ydych chi'n barod i ateb y cwestiwn yma? Chi'n barod, I can tell. Let's go. Quiz. Mae Alicia yn dal cennin Pedr. Yw na yn gywir neu anghywir? Be oedd y blodyn na? Cywir neu anghywir? Cennin Pedr, daffodil. Efe dyna be oedd hi'n dal. Mae 'da chi 10 eiliad i benderfynu. Be oedd y blodyn oedd Alicia yn dal? Efe cennin Pedr, cywir neu anghywir? £462 wedi cael yna'n gywir. Wrth gwrs, daffodil. Blodyn Cymru, dyna be oedd hi yn dal. Co hi fyna, yn dal cennin Pedr. Da iawn chi. Mlaen i'r ail gwestiwn. Mae Alicia yn gwisgo mwclis, necklace, map Lloegr. Yna'n gywir neu'n anghywir. Nid chi sylwi, oedd dau necklace dau fyna, dau fap gwahanol. Oedd efe map Lloegr oedd un ohonyn nhw, cywir neu anghywir? Map Lloegr, England. Be chi'n meddwl? Anghywir. Be oedd y map? Cymru, wrth gwrs. Map Wales. Dyna be oedd gyda i. Cofe fyna chi'n gweld? Map Cymru. O'n i'n mynd i bwyntio i chi, ond chi'n mynd gweld sgrin fi. Reit, so Alicia yn gwisgo mwclis map Cymru. Reit, pa ddinas sydd yn y fideo? Ydy Caerdydd neu Llanelwy? Caerdydd neu Llanelwy? Oedd y ddinas oedd hi'n dathlu yn y fideo. Chi'n mynd i wneud yn dda yn hon. Caerdydd neu Llanelwy oedd yn y map? Caerdydd, wrth gwrs! 485 wedi gweud Caerdydd, Cardiff. Dyna lle mae Alicia yn byw. Felly dyna'r ddinas sydd yn y fideo. Da iawn. Reit, Caerdydd sydd yn y fideo. Dyna ni, y castell fyna. Fi yng Nghaerdydd nawr. Reit, pa liw oedd ymbarel Alicia? Pa liw oedd yr ymbarel? Yfe coch oedd e? Neu glas? Ymbarel. Mae angen ymbarel dyddiau yma. Mae wedi glawio bob dydd o 2026 hyd yn hyn. Ond beth oedd lliw ymbarel Alicia? Yfe coch neu glas? Red o blue? Coch! Coch am cywir. 456 wedi cael hwnna'n gywir. Mae Social Kiwi dal ar frig y scoreboard. Hero Cat, Legend Zebra, Shining Hummingbird, Fancy Ostrich, chi gyd yn y 5 ucha. Felly da iawn chi. Mae ymbarel Alicia yn goch. Dyna hi fyna. Coch am Cymru ac am lipstick fi. Iawn. Ydyn ni'n barod i symud mlaen i'r gân nesaf. Reit, Eden yw'r rhain. A mae Eden yn mynd i ganu waw i ni. Ond cyn ni, beth yn mynd i weld beth yw'r cwestiynau. Let's see what the questions are. Sawl gwaith ni'n clywed y gair waw yn y gân? Wff, mae hwnna'n tough. Rhaid chi gael rhywun i sgwennu lawr. Someone will have to jot down how many times, right? Ail gwestiwn. Beth oedd ar blat rhif y rocket? So, number plate y rocket. Beth oedd ar number plate y rocket? Faint o'r gloch oedd hi? What time was it? Pa liw ydy'r het? Pa liw yw'r het? Felly dyna'r cwestiynau. A nawr, chi'n jyst angen mwynhau Eden yn canu waw. Enjoy Eden singing wow! A falle, Lisa, na I just bwysleisio un peth. It is faint o weithiau dyn ni'n clywed. How many times do we hear the word wow? Dim faint o weithiau dyn ni'n gweld. Not how many times we see it, how many times we hear it. Iawn. Okay. Top tip fyna gan Hugh. Na fo. Dyma fo'n dod. Wow!
gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gydyn y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Cofiau beidio pylu hyder, cofiau beidio rhewyd hael pan ti angen gwres, pan ti'n aros yn yr un lle, neu ddim ffeindio'r man ti fod, neu ffeindio beth sy'n bod. Penni fyny o dy flaen, does dim byd yn amhosibl. Paid â blino hefo straen, does dim byd yn amhosibl. Mae'n neb yn ap neb o'r blaen. A gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gydyn y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir. Mae'n neb yn ap neb o'r blaen, mae'n neb yn ap neb o'r blaen, da ni yma i neb yn ap neb o'r blaen. A gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gydyn y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir. Waw, Eden, fi'n caru Eden, a byddwn ni'n gweud bod fi'n chwarae Eden bob wythnos. I think I play Eden every week on my show. Maen nhw'n ffantastig, maen nhw'n waw. Oce, beth am i ni weld pa mor dda wnaethoch chi ganolbwyntio fyna, a gweld beth yw'r cwestiynau. Felly, y cwestiynau oedd, sawl gwaith rydyn ni'n clywed y gair waw yn y gan? Beth oedd ar blat rhif sef number plate y roced? Faint o'r gloch oedd hi? A pa liw ydy'r het? Dyna y cwestiynau sydd gyda ni. Felly, ydych chi'n barod? Ydych chi'n barod cwis Dydd Miwsig Cymru? Ydych! Fi'n clywed. Oce, off a ni. Cwis. Sawl gwaith rydyn ni'n clywed y gair waw yn y gan? 7, 8 neu 9? Beth yw'r ateb cywir? 7, 8 neu 9? Felly, pwy yn y grŵp oedd yn sgwennu lawr bob tro chi'n clywed waw? Who was writing down every time you heard the word wow? Your moment to shine is coming up. 2 eiliad i fynd. Beth yw'r ateb cywir? 9 gwaith. Da iawn chi. 482 di cael hwnna'n gywir. Da iawn chi. Social Kiwi dar at y top. Da ni glywed, waw! 9 gwaith yn y gan yna. Da iawn chi. Right, cwestiwn nesaf. Beth oedd ar blat rhif y roced? Nath unrhyw un sylwi? Ife waw oedd e, W4W. Ife Eden, E-D-3-N, neu ife joio, J-O-10, neu dim 10. Beth oedd ar y number plate na? Y roced yn dod lawr, a rhywbeth ar y number plate. Felly ife waw, Eden neu joio? Cywir! 501 ohonoch chi wedi cael hwnna'n gywir. Wrth gwrs, Eden oedd ar y roced, sef enw'r band. O, mae Hero Cat wedi cyrraedd y top. A, o, mae wedi mynd. Reit, Eden oedd ar blat rhif y roced. Da iawn chi. Chi'n gweld o fyna? Edrych yn bert. Eden oedd enw'r grŵp oedd yn canu'r gân. Iawn.
Faint o'r gloch oedd hi ar y cloc? What time was it on the clock? 6 o'r gloch? 7 o'r gloch? Neu 8 o'r gloch? Faint o'r gloch oedd hi ar y cloc yn y fideo yna? Os na wnaethoch chi sylwi fe, if you didn't notice the clock or didn't clock the clock, bydd rhaid chi gesio. Beth yw'r ateb? Lot o bobl ddim yn siŵr, ond y rhan fwy ohonoch chi wedi cael yn gywir. 7 o'r gloch oedd hi. 286 ohonoch chi wedi cael hwnna yn gywir. Da iawn. Pwy sydd ar top y siart? Hero Cat, wedyn Shining Hummingbird, wedyn Magnificent Lion, mae'n agos ma, Fancy Ostrich, Legend Zebra. Llong o bechadau. Reit, 7 o'r gloch oedd hi ar y cloc, chi'n gweld e fan'na? 7 o'r gloch, oce. Cwestiwn nesa. Pa liw, which colour, yw'r het? Yw'r het yn wyn? Gwyn? D, black, neu brown? Brown. So, gwyn, D neu brown. Beth oedd lliw yr het yn y fideo yna gan Eden? Waw, beth oedd lliw yr het? Brown, cywir! Rhan fwy ohonoch chi wedi cael hwnna'n gywir. Da iawn chi, 524 yn gywir. O'n i'n poeni chydig bach fan, Lisa. I was a bit worried because the hat in the picture was white. Ond nes pawb yn dda iawn i gael yr ateb cywir fan'na. Da iawn pawb. Da iawn, Hyw yn trio tricio chi. Reit, ac ar y sgorfwrdd mae Hero Cat dal yn safle rhif 1. Da iawn, Hero Cat. Yr un, mae Fancy Ostrich di ymuno. Cofe, yr het yn brown. Het Cowboy Brown fyna yn fideo Eden. Waw. Oce, da iawn chi. Chi wedi cael 3 fideo nawr, felly hwn yw'r fideo ola, dwi'n gywir? Hyw? Cywir, ie, hwn ydy'r ola. Dyma'r fideo ola, a'r fideo ola yw Ows Gwynedd drwy dy lyged di. Falle bod rhai o'noch chi wedi clywed y can Ows Gwynedd, mae bywyd mor braf. Mae honna yn cael ei chwarae lot. Ond ni'n mynd i wneud can wahanol, ni'n mynd i wneud trwy dy lyged di. Okay? Y cwestiynau. So, trwy dy lyged di, through your eyes, iawn? Faint sydd yn y band? Faint? How many sydd yn y band? Faint o'r band sy'n gwisgo sbectol haul? Chi'n gwybod beth yna? Sunglasses! Ni ddim wedi defnyddio sunglasses ers hir, achos mae wedi bod yn glaw iawn. So, faint o'r band sy'n gwisgo sbectol haul? Beth oedd y terfyn cyflymdra? Mae hwnna'n anodd. Beth oedd y speed limit? Okay. Wedyn, cwestiwn ola, sawl beic, how many bikes ath heibio past? So, sawl beic ath heibio. Dyna'r cwestiynau, ni'n mynd i ystyn ôl nawr, a ni'n mynd i fwynhau y gan, ond ni hefyd yn mynd i ganolbwyntio. Gwelch chi ar ôl y gan! Sy'n
Gwynedd, drwy dylygau di, fi'n caru'r gana. Nes i ganu holl ffordd trwy hwnna, a ddim canolbwyntio o gwbl. Felly fi'n mynd i wneud yn wael yn y quiz. Ond fi'n gobeithio bod chi wedi canolbwyntio. Did you concentrate? I didn't, I sang all the way through. Iawn te, ydych chi'n barod i quizio? Let's go, Hyw, dyma 1, 2, 3, 4, 4 cwestiwn ola yn quiz Dydd Miwsig Cymru. Felly pob lwc i bawb. OK. Iawn, ffwrdd o ni. Quiz. Quiz. Faint sydd yn y band? How many are in the band? 2, 3, 4 neu 5? Sawl person oedd yn y band na? Nethon ni weld nhw lot. We watched them throughout the video. How many were in the band? Sawl person oedd yn y band? 2, 3, 4 neu 5? Yes, da iawn chi. Cywir, 4. 482 wedi cael hwnna'n gywir. Good. Bys da ni Hero Cat dal ar y brig. Magnificent Lion wedi cropio mewn. Shining Hummingbird yn ail ar hyn o bryd. So, all to play for. 3 cwestiwn i fynd. 4 aelod yn band. Co nhw fyna. Faint o'r band sy'n gwisgo sbectol haul? 1, 2, 3 neu 4. Felly, ni'n gwybod oedd 4 aelod yn y band. Faint ohonyn nhw oedd yn gwisgo sunglasses, spectol haul? How many were wearing spectol haul? Ife 1, ife 2, ife 3, neu oedd pob un o'n nhw? Cywir, oedd hanner y band yn gwisgo spectol haul. Cywir. Fancy Ostrich wedi dod lan i ymuno yn yr hwyl, ond ar frig, mae'r ddau yr un peth ar y top. Reit, mae 2 aelod yn gwisgo spectol haul. Co nhw fyna. OK. Beth oedd y speed limit, y terfyn cyflymdra? Fi ddim yn gwybod. Nes i ddim sylwi. Ife 20 milltir yr awr, 30 milltir yr awr, 40 milltir yr awr, neu 50 milltir yr awr? Fi ddim yn gwybod. Nes i ddim sylwi hwnna. 20, 30, 40 neu 50. Beth yw eich ateb chi? 30 milltir yr awr. Oedd yr ateb cywir. Da am chi. Nethon chi ganolbwyntio yn fwy na fi. Rhan fwyaf ohonoch chi wedi cael hwnna'n gywir. Legend Zebra wedi gwneud yn dda fyna. Ond y 2 ucha y dal rhywun peth. Hero Cat a Shining Hummingbird. Chi'ch 2 sydd ar y top. Felly, 30 milltir yr awr ydy'r terfyn. Co fe fyna. O'ch blaen chi, yr ateb yn glir. Mae da ni 1 cwestiwn ar ôl. Ydych chi yn mynd i allu ateb hwnna yn gyflym a curo y 2 sydd ar y top ar hyn o bryd? Are you going to be able to knock those 2 off the 2 top spots? Let's see. 1 cwestiwn ar ôl. Sawl beic aeth heibio? How many bikes went past? 1, 2, 3 neu 4? 1, 2, 3 neu 4? Sawl beic? Mae'n tens ma. Sawl beic aeth heibio? Ife 1 beic? Ife 2 beic? Ife 3 beic? Ife 4 beic? Mae'n rhaid chi ateb hwn yn gywir. A mae siawns sydd o fewn y stiwdio gyda fi Dydd Gwener i wneud quiz Dydd Miwsig Cymru i'r ffeinal. 3 beic. A mae 398 ohonoch chi wedi cael hwnna yn gywir. 3 beic. Co nhw fyna. 1, 2, 3. Reit te. Y foment fawr Hyw. Ie, wir. Da ni'n barod amdani, Lisa? Ydych chi'n barod, quiz Dydd Miwsig Cymru, i ffindo mas pwy gath y marciau ucha? Pa 2 dîm nath gael y marciau gorau? Dyma ni. Drumroll please. Drumroll dros Gymru gyfan. Podium. Yn rhif 3. Fancy Ostrich. Rhif 2. Shining Hummingbird. Yn rhif 1, fi'n credu bod fi'n gwybod pwy sydd fan hyn. Hero Cat, llongyfarchiadau i chi'ch 3. Mae hwnna'n ffantastig. Ymysg y 10 ucha in the top 10. Mae'r holl bobl yma. Magnificent Lion, Legend Zebra, Yellow Mouse, Lovely Quokka? Dim syniad. Legend Badger, Peaceful Barracuda. Da iawn chi i gyd. Mae Hyw nawr eisiau chi dynnu lluniau o'ch sgôr, o'r tîm ar sgôr, ac anfon nhw draw, fel bod ni gyd yn gwybod pwy sydd wedi wneud yn dda yn y quiz. Llongyfarchiadau
mawr. Diolch am gymryd rhan, thank you, on this dull Wednesday afternoon. Diolch am ymuno. A newch yn siŵr nawr bod chi'n gwrando ar Radio Cymru 2 ar BBC Sounds, neu yn fyw ar Foreau Gwener rhwng 7 a 9. Every Friday between 7 and 9, I am on your radios, Radio Cymru 2. Ond, dydd Gwener yma, achos byddai'n neud y quiz 11 nes 2 o'r gloch, achos bydd hi'n Dydd Miwsig Cymru. Hyw, unrhyw beth i adio? Just i bwysleisio, emphasise that if you are any of these names on screen at the moment, please do let us know so that we can get in touch with you in order to arrange that final on Friday. A very exciting opportunity. First to Hero Cat, Shining Hummingbird, but if they're not available, you never know. It might be the Fancy Ostrich or the Magnificent Lion, and we'll keep going down the list. Or the lovely, how would you say that, Hugh? I don't know, Lisa. That's something for us to go and research after the session. Lovely quokka. Yeah, na fo. Right, diolch yn fawr iawn i chi gyd a mwynhewch eich dydd Mercher. Ta-ta! Diolch pawb. Ta-ta!